Hola amigos, en esta ocasión haremos el unboxing del Smartwatch Pro. Comenzando tenemos la cajita, procedemos a abrirla y dentro tendremos cargador, las manillas en voz, y el smartwatch. Dentro tendremos el manual de instrucciones, sería este de acá. Procederemos a quitar este plástico de acá y lo encendemos con este botón de acá. Después de la carga, de 4 a 6 horas, vinculamos a nuestro teléfono. Vamos a proceder a instalar esta aplicación que se llama Wi-Fi. En esta parte iniciamos con nuestro correo electrónico. En esta parte seleccionamos Ultra porque es el nombre del dispositivo.
Una vez que esté vinculado aquí, nos vamos a ir a la parte de Mi, nos vamos a ir a configuración de la niñera de mano y vamos a seleccionar el recordatorio de mensaje. Y aquí podemos ver que todos los mensajes de WhatsApp, Facebook y Twitter están activados. Ahora nos vamos a ir a la parte de Bluetooth y encontramos Ultra. Que diga Ultra Audio. Seleccionamos para vincularlo. Bueno, aquí nos aparece la ventana de que ya está conectado. Vamos a probarlo. Nos vamos a ir a marcar, vamos a seleccionar cualquier número. Vamos a marcar. Y ya se marca nuestro teléfono. Colgamos desde acá. Y colgo también desde ahí. Ahora nos vamos a ir a músicas. Ya está ahí.